Meunyoe tanyoe deungon tabeuet meutamah iman, keuluwarga geutanyoe nyang jalan keu neuraka han geutha. Meutheun. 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 Maka saboh peurtanyaan Abi, apabila nyoe sidroe peumimpin, na rakyat geutanyoe meuseujih hana ngikuti ngon aturan geutanyoe, namun saboh saat jih mupeureulée geutanyoe, nyan kiban huköm tajak peue keu tanyoe bék tajak bak jih? Ya. Sabab tanyoe uroe nyoe kan ka tajak beuet, kiban nyang geuyue lé Nabi? Beukah. Hah? Beukah jak beuet kiban? Beukah. Beukah jak beuet. Beukah tanyoe jak beuet. Na, ya, tapai muda jeuet. Tapai muda sama-sama. Jak tapai sama-sama. Wa'mur bil ma'ruf wa a'rid 'anil jahilin. Ayat 2. Wa'mur bil ma'ruf wa a'rid 'anil jahilin. Bahasa Aceh, suruhlah berbuat baik. Maafkanlah mereka dan sampingkan orang-orang jahil. Bék. Taulannya ke dalam surga. Nyan nyang penting tabeuet meunan. Nyan hasil tabeuet meunan. Meunyoe tanyoe deungon tabeuet meutamah iman, keuluwarga geutanyoe nyang jalan keu neuraka han geutha. Meutheun. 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 Gara-gara sidroe ureuëng meuiman kuat dalam rumah tangga, maka seulamat iman ureuëng keuluwarga tanyoe. Keuluwarga nyang laén. Maka, karena tanyoe tukang istighfar. Tanyoe tukang lakée. Dan, "Ya Allah, neupeumaáh aneuk lôn, neupeumaáh mak lôn, neupeumaáh adék lôn, neupeumaáh pulan lôn. Ya Allah, neupeutanggong ateueh lôn. Lôn nyang ka muphom, memang jih hana muphom, ya Allah. Neuteurimong doa lôn." Man, maka tanggong geujok keunoe, tanggong tu dibawi. Oh, nyan ka, lanjut juga. Bék bicara, bék bicara tanyoe nyoe. Ka, ka. Nyoe bicara Nabi langsung, Pak. Kan nyoe? Ah, ya. Itu na nyang bicara tanyoe. Ya. Bicara Nabi, ya. Bak peugah nyang, hingga memasukkan ia akan taulannya. Taulannya tu oleh keluarga dia. Ya. Nah, ke dalam surga. Ha. Dan kurang ia hingga masukkan ia akan taulannya ke dalam neraka. Nyoe, nyoe, uyueb, surah uyueb. Lé keudroe deungon lôn. Ya. Di ateueh meunoe, meunyoe tanyoe meutamah iman, hingga jeuet tapeutamong keuluwarga tanyoe, taulan tanyoe ke dalam syurga. Apabila kureueng geutanyoe tentang masalah iman nyan, hingga bisa memasukkan taulan tanyoe ke dalam neraka. Han tajeuet peugah. Han tajeuet peugah nyoe keu watée nyoe, ka teumu wajéb seumayang. Han tajeuet peugah. Kepada ureuëng inong. Kepada pengikut-pengikut. Han tajeuet peugah. Maka disebabnya itu. Tergolonglah keluarga dia ke dalam neraka. Maka na ubah lé, ramé ka ubah ureuëng dakwah ubah. Aneuk teutôp deh timang-timang, timang-timang. Hah? Ha, habéh timang mandum, celok neuraka. Ho, itu. Aduh, tamong. Pakon. Lôn masa udeb hana geubi iéleumé lé mak lé ya. Ya kan, eh? Ha, maka sama-sama dah. Kan, nyoe peue masih. Nyan na cit lom. Na lom. Nah. Na dalil. Nyang keulima madok tanyoe nyan. Ka nonton ureuëng ibadat hana iéleumé. Saban geutanyoe nonton ureuëng ceumeucue di hadapan tanyoe. Hana tem dong tak? Saksi. Nyan payah tobat. Abu Langkawi, asoe syeuruga. Tukang gua, ubena ulama-ulama Kabupaten Pidie lam syeuruga, na padum-padum droe tokoh-tokoh ulama di Kabupaten Pidie. Nyang peureulée peugah na kata-kata bak geuh bahwa hanjeuet meudoa keu ureuëng mukmin mandum desya. Pakon? Nyan ka meugah mandum. Ilôn lôn bloe, lôn bela nyan. Pakon? Karena batas mukmin dan muslimat, ha, jih tetap dalam ureuëng Islam. Tapi na muslimin dan muslimat, tapi lam golongan munafék. Geusurah bék roh keunan. Pakon? Nyang geubri peulajaran na bagi kubu bagi nyan. Na malaikat tukang cok. Doa geutanyoe geutulak. Nyan keunan geucok di Abu, bahwa hana pun habéh ureuëng. Pakon? Jih na balasan tu. Ya, contoh di dunia nyoe bukan dunia karma. Karma berlaku. Ha, sabab nyoe na lhèe. Peue lhèe, peue lhèe boh. Yang pertama, ini. Nyoe lhèe boh. Yang pertama, bala. Bala. Yang kedua, ganjaran. Yang kelhèe, ujian. Apa? Uji? Ujian. Ujian. Nah, ujian. Teuma toh nyang na ureueng uji. Nyang na jak sikula. Nyang dua wét-wét na jak. Hana. Hana buku. Nyang na jak beuet nyang uji nyoe lé tanya. Nyang di luwa ada buku salah, ada pokok, pokok dah. Kheun nyoe, kheun jih, kheun nyoe. Tapi meunyoe ka tabeuet na tabalah lom. Hana tabalah lé. Tak ada turi, dah nafsu, dah. Apa dah balah lagi, jih, jih, hana, hana berjumpa. Hana jibalah ni, ureueng kana. Kana jibalah. Ah, kana beukah. Dia dah balah ni sama aja kan. Deh, Nabi pun beukah bunoe. Na tinggai kena bunoe. Yahudi asai ka lewat, sabe belah ya, Pak. Begitu sakét, ibi thèe. Trok tahai si malaikat nyang ngajak lé. Kemudian Nabi cok bungkôh ya. Ya. Geutanyong soe ta, keu Muhammad. Bahwa geutanyong dah, soe Muhammad nyan nyang udah-udah ya bai kai. Hai, ya Rasul, langsung jiucap kalimat syahadat. Karena geutanyoe turi teuladang pada Nabi, musti pasti that na Nabi. Nabi. Padub boh Nabi lé? Ya. Padub boh? Peuet. Yang pertama sidiq, amanah, fatanah, tabalek. Arti tabalek apa? Menyampaikan. Menyampaikan. Ya, cuma cara sampaikan nyoe bèk langsung. Nah, nyang tiga berarti. Awai dah berarti, dah berarti. Tiga berarti, laju berarti lé. Awai laju lé lé. Mesti habis dengan naik kat bawah kan, dengan bawah itu dia bawah lé. Ya. Makanya apabila kita nyoe beuet, tapi lé kita nyoe hana balah. Baik. Keburukan, keburukan hana balah. Kon na teupatok. Ya. Maka saboh peureulèe Nabi, apabila nyoe sidroe pemimpin, na rakyat geutanyoe meuseujih hana ngikuti ngon aturan geutanyoe. Ah, tamong teupeue that jih mupeureulèe geutanyoe, nyan kiban huköm tajak peue keu tanyoe bèk tajak bak jih. Ya. Sabab tanyoe uroe nyoe kan ka tajak beuet, kiban nyang geuyue lé Nabi. Beukah. Hah? Beukah jak beuet kiban. Beukah. Beukah jak beuet. Beukah tanyoe jak beuet. Nah, ya, tapai muda jeuet. Tapai muda sama-sama. Jak tapai sama-sama. Wa'mur bil ma'ruf wa a'rid 'anil jahilin. Ayat 2. Wa'mur bil ma'ruf wa a'rid 'anil jahilin. Bahasa Aceh, suruhlah berbuat baik. Maafkanlah mereka dan sampingkan orang-orang jahil. Bèk kubeungèh lom. Bèk kubeungèh lom. Kali kheun tiga ikeu tanyoe. Ha? Ya putéh lé gob. Hai pulang di keudong mana model kacau kata. Ata bunoe, ata bunoe, subah sudahlah. Nyang bèk uku. Nyang mana tadi ayat nyoe. Yang sudah, sudahlah. Pakon nyang brôk-brôk geupeugah han geubi cok. Cok. Peuet peukara. Ah, bil hikmah wa mau'izatul hasanah. Peuet peukara. Apabila gata ipeubrôk lé gob, lewat. Brôk-brôk kon salon teurimong. Apabila nyang baik-baik, ingat. Payah pulang. Gob jihoreumat tanyoe, horeumat jih. Gob jibi tanyoe, pulang meunyoe nyang baik. Meunyoe nyang brôk, lewat. Bèk balah. Meunyoe nyang gèt, pulang. Nyoe gaya beuet turi droe. Hana turi droe, gaya bayar turi droe. Nyan mutu ureueng gaya beuet. Apabila leubeh-leubeh nyoe dalam beri, dalam bermasyarakat, abi, ya. Nyoe sebagai sidroe pemimpin nyoe beujeuet contoh nyang gèt. Ka jeuet pemimpin that, pemimpin asai kali iboh keu keuchik, iboh keu wakil, iboh keu sekretaris, iboh keu pemuda, beuna ileumèe, cukup mantap. Apa? Gaji kan na pada. Cukup mantap. Ya, lagèe ibarat tukang kaji di haju rumoh iboh. Mau cukup tenang. Ni cukup takut kan? Ini tukang kena rumoh ni aja, oh, dah, bang. Eh? Kalian ni. Nah, jadi nyoe lagi nyang iktibar. Iktibar keunan. Empat. Nyan meunan tadi. Sidroe-droe ni meunanggung bit laén-laén. Sidroe ni apa? Desya ureueng laén mandum, eh? Mewakili bak lôn. Ya Allah, Tuhanku, neubi syara lôn nyang saban sini. Beuteungoh dada malam Hameh. Malam peulom, malam peulom, malam Rabu dan malam Jumat. Memang laén kitab saboh, surah lah laén. Ya. Nyang menurut hidayah Allah. Ya, hidayah Allah. Nyang menurut hidayah Allah. Lôn rasa udép agama beutôi lagèe keyakinan geutanyoe. Untuk segala masalah, bak ujong-ujong ikhlas. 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 Nyan baru na meubeukah geutanyoe ikhlas. Asai ka na ikhlas, geutanyoe ka na datang titel ihsan. Ilmu udép. Nyan, nyang beuhe droen tu. Teungku Imum ka buka tentang masalah pendapat Abu bahwa ileumèe nyoe untuk udép Islam. Cuma nyang penting that ilmu. Nyang penting that, geutanyoe payah tamiliki ileumèe sukses. Sukses geutanyoe sebab di Asia nyoe adalah Imam Razali. Imam Syafi'i, kan? Ke? Jih mazhab. Mazhab. Ni Imam Razali. Bukon lé Imam Razali, nafai Teungku Imum. Akhi lan tana ilma illa bisittatin. Lahum bisam'in sa'umbika bitafsiliha. Wa harfin, wa darfin, wa ijtihadin, wa ma'asyiatin, wal ustadin, wa tulin zamanin. Bahasa Aceh, hai syara lôn. Hai syara lôn, nyang keuh Imam Ghazali. Han meurumpok lan tana ilman, fi'il mudhari. Han jitakheun lan tana ilman. Lan huruf-huruf fi'il mudhari na peuet boh. An, la, kan, idza. Asai nyan na likot, teutap nasab tu. Nah, nyan fi'il mudhari. Tidak akan meurumpok gata ileumèe illa bisittatin, kecuali dengan enam boh sebab. Nah, ini tanya peuet boh na sebab. Ha? Illa bisittatin, dengan enam boh sebab. Yang pertama, lahum bisam'in, bagi mereka yang mita ileumèe deungoe surah peue nyang geupeugah Teungku. Sa'umbika bitafsiliha. Selagi Teungku dan gurèe geuboh tamsilan, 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 deungoe. Wa harfin, beujumoh teuh. Wa darfin, beuceureudik teuh. Jak nyoe beuna hasé, jak beujumoh teuh ileumèe. Asai ka meurumpok Teungku, walaupun na ureueng banyak kan, meurumpok Teungku, itu Teungku harus ya, meurumpok-meurumpok je gurèe. Hai, bèk meulukèe, tapi dia bèk meungèe. Ha? Tidak meurumpok, ureueng abang peureulèe keu keadilan. Ha. Asai nyang brat nyang aju. Hanjeuet peugah lam nyoe. Tempo, tasurah keumbali lom, tamuhadasah keumbali lom. Wa ijtihadin, beusungguh-sungguh. Makna beusungguh-sungguh, akhé malam Senin, malam Rabu, malam Jumat, na seumeubeuet, nyan bèk peugah halangan laén. Oh, ujeuen, bèk peugah meunoe. Pakon, penting that ileumèe. Sabab ureueng nyang na ibadat na ileumèe geutulak lé Allah. Nah. Mana nyang pulang? Wa ma'asyiatin. Bahasa Arab, ma'isyah nyan. Peue ma'isyah? Dana. Dana. Kitab. Boh minyeuk Teungku, ya kan? Ya, betul. Dana. Dana. Harus. Kon nyang lam, wal ustadzin, gurèe beuna pong. Makna gurèe beuna pong, beutôi-beutôi gurèe beuna syekh keunan. Beujeuet ba ulama. Meunyoe geujak beuet, geujak keunoe piléh, han geujak beuet, han geujak ba abu lam kawé, nyan payah tateuku ilèe. Seolah-olah leubeh ileumèe nyan, piôh di ilèe. Ka han ék taba awaknyan, taba murit-murit awaknyan jeuet. Murit awaknyan nyan taba, tapeumulia. Ka han ék awaknyan, oh, meusti lagèe lôn. Murit awaknyan toh, nyoe, nyoe. Wajéb peumulia. Sabab ka dudoe keu nyang beuet awai lôn, awai lôn beuet. Walaupun teuntèe cara lôn. Watèe surah jameun beuet lagèe, Teungku Rafli. Ha. Kudin, kawan bak Nalah, padum-padum droe. Oh, beuet ni. Beuet pakai ulu kat. Tapi na hasé, waktu kemana? Beuet siat na hasé. Padahal main ni.